Ew ê te çi xwe nekî. Ê te nizane te çi wetî ji ya min, meseleyê me pir mezin e. Em bielime ne. Ew ê te çi ye, derdê te çi ye. Derdî me tene Te çi ye. gotinê me li ser Mesîh e, em li ser Mesîh dan dikin. Mesîh Xwedê ye. Erê, Mesîh Xwedê ye. Dibê çi? Hela me re bibê. Yekî dibê. Te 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 mecol bi xêrî xwe do wê doxina te par tişt bibîsta lê te wana derb nex derke yala mişkile tune te bes heke zom te çû te çû نه نه عادي هره هره عادي بس تا چو گست خواست یعنی چو تو کت لایوه وانا تا گست عجله خواست. خلاتی ناکو نتش عیفرینه. یاره اره بس رو ام گیش خوب برو کنه نه نویه. از اونو مشتا فهم کری بس رو اکو هم تک هم لایوه که و هم گسته بخواستم اقنزم چی سر و لایو و موضوع چیه یعنی تا چو وانا تا هل کشی. یا خورو. اشتا پرس کم یاد لیمن. تا چند سالیه؟ از کتمن 23. جمله که تا 45 60 مش که تا 45 سالیه. حسيت ارام دمنا هو چند سالیه. خلاتی نو. ايوه تمام. سیم قاسم جوری تتین و خوری تا تتین جلو و نخوری کن. نعم و نو خنه خو چتی ناو چتی تتین جغرا جغرا تا و نخوری. نو نعم و نو خنه ما تشنو باردن. آره تجغرا و نخوری. نو نعم و نو خن. ليه؟ والله نو جغرا دکشینم من زانی چنو. اها. جغري نورمال ها ام او نوكشين زاني شنو خلاتی قصير عوف كام زاني جغري نورمال توتين بعد خم زاني شنو. ايوه على كل حال اما موضوعي مال سر مسيحة مسيح برشتا حزدك خدای برشتا حزدك خدای مسیح شان سر عرضه معناه حقی جرمی تا بده گناهی تا نه افکاری تا نخوش شوره نخوش تدکه و پرتش ندن يعني هانا مرو نخوش لحياة خود دکه لتوليه گرک یک حقی و فوتوره بده و خدای جدید گرک انه مسیح بقربان به جبر تاو و جبر مگشکوو فهرو آه نهرو هرم تبشیر دکم بری و 10000 سال مسیح هات سر عرده خدای گنده شان سر عرده و درباز هندری گنده بی و سر زمانی گنده به ملت رو دن دکر معجزه چه دکرن یعنی هیکلی گنده به کورتینو دناو ملت دا در معنی ملت خلاص که فمسیح گوت گویی مقابل که جهنم نابینه چم که است که ورم صلب کرن جبر واوا ایکه مب دارخن جبر واوا اکه حقی گناهه و بدم وک یعنی وک چو برخک تی قربان کرن که وانو کی به لی رویس سیه پشتی مسیح به دار خستن خدای جن پاک مسیح را کر عزمین گناهد ما زندن اما گیش سر مرا کرن هم خلاص کرن فهرو داغت وره با خدای که تبرکه دوغره پیشه ما بکه خدای ببینه انو تجا حز دکه تتخوازه گنده ناس که فخدای تمی مسیح لاشخاص دمینه معنی اشخاص مروف ورن سر مسیح بخوینن مسیح ناس بکن در وانوکی فهارتا خود تعدن نره گتا مسیح قبل کر وک خلاصکار مخلص غیتا تا قبل کر و هنا تا مسیح قبل کر وکی خدای سر حیات خو چم که هاو خدای و یکنه شوره خدا بیه مرل سر عرده خدا و شوره خو و جی یکن جهاو نوقاتن فداغه تواره قبل که تخلص به تقبل نکد که بخواره فوتوره خو بده فهوا بی مکتوبه خودش تارا و جسد مری نکا جمد لایوه دا این قبیل که خلاص به این قبیل نکه که بخوا فوتوره خو بده. خلاتی داگرلی تاجي سر سری من شوری تاجي سر سری من چقو ادیر هانا چقو او هانا چقو دنیا ها اگی هاتی رفت کم زانی شنو ایمن طبقی من انا بهم هنوی انا بهم هنوی چقو ادیان ددنه ددنه گر سر سری من گر سر شعبی من از احترام کم انسان که از دل برحمه انسان که از طرفیم ادار و یکی ببینم از خو بجون پیدمه تزانش ملاتی مع عفرین اموانه زانی شنو ام كلاتي ام تعمل نوكن ام تشتي بيس ام تعمل نوكن تشتي كيم ام يو خونو بينن ام شغلي خونا ام نمولي خونا زاني شنو ام تحق خالكي تنارن خالكي ام نوكن هذا ودل فوق بين انا بم انا بم انا سيرفي فتنو ناكم تشتي رند بكم أه والله خيرك بكم هاف هاف عمله هاف حياته هاف اويوني. و تشتی زاره مگه و انا دکر لطولی هم هرو انسان گناهکارن. Xelas gerekê me, gerek em xilas bibin ji vê fotûrê xwe qutran. Em nikanin bi vê fotûrê qutran herin pişê Xwedê bisekinin. Ne ez, ne tu, ne yekî din. Welakin Xwedê gî zanê, Xwedê Mesîh şand kir qurban ji ber min û te, ji ber min û te ve ji bo çi? Ji bo em xilas bibin. Lê daxê te îman ke dû gende bimeşe, te Xwedê bibînî. Ji dînê Muhammed em gî xelas xwe xeyo. Em me negerek. Vê dîno yekê me bikuje, yekê me tineyî bike. Zimanê me yekî wî şêxê ew ê şêxê Tirkî dibê zimanê me, erdê me, kulturê me gij me eston. Ê paşê Lê em ken ku derê. ê Em dînî tên kuştin. Vir û jî û li vir jî û li dinyê tev do jî em tên kuştin. Kurd, zeşegel Kurd Gi Tirkiye biye, gi Iraqê biye, gi Îranê biye. Em tim tên kuştin, em tim tên ixtisabkirin, em tim tên destekkêr em ne Kurd in. Ev do. Û heta royî hir û qîzê di me û loyê di me û derê di me tên kuştin û tên ixtîfokirin û tên ixtîsobkirin heta royî hir û. Doxre ye. Şoreta 100% doxre ye. Xwedê şikir dikim ku Xwedê wana çavê te vekirî tu vê tiştna ewil dilan û pir kes wek ne wekî te ez xwe sene kirmanc pir kes kirmanc hene dibê na ev îşî xwe bi dîn îslametiyê tune ev na însan ne adî ne. Geewerim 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 ser vê zimanî a bibêm Allahu Ekber a dêkê te jarjêkim bavkê te jarjêkim ma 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 çû bî eceb. Ma kijan dîna kijan dîna hela dînê dînê bibên dar bibên dînê dînê İsrail te bibên ge Mesîhiyê ge çiye ge ew İsrail e kêrê deste dêkê te bavkê te jarjê nokê hela dîn dîn ser dînê Muhammed ê te jarjê ge ê te hev xelos ke. Fawêlo me dixwazim te İsrailî pê di eskergê İsrail bibe xeyo vê lokî min ro şarjê kir. Ê wela şarjê nokî. Ê dînê von bê ser der bike hon te kêrestî te dê û te te ji nav hevde xelos kê. Na welay xolatî. Erê doxrê. Bi xwe jî ez dixwazim te re tişkî ewil dim. Ez dixwazim te re tişkî jî ewil dim yanî li cem Xwedê li cem Xwedê ti dîn tune ne. Cem Xwedê ti dîn tune ne. Gî vê dîna giya însana beşer çêkir manê çi manê sulta desthilatiyê li ser milet bibin. Û milet bi kêfî xwe bimeşîn wek çû hizba çêdikin der wanokî. Fe berê jî bi navî Xwedê honokî dikirin. Lê çima Xwedê ma Rih Xwedê rih e û şorê Xwedê moyî ye. Fe dibê em fehes kin. Ne hema kê ku were heva gotina Xwedê ye em bên erê hewa û em dew serê kin. Girê dibê em fehes kin. Gerek em bixwînin der wanokî. Fe wê lûmê li viderê hir û di vê leyvê de ez kitabê Încîl jî bela dikim. Î dixwaze bixwîne em dibên reqem di du ya zike kitab belaş e. Fe eger tu hez dike ser Xwedê hîn bixwîne, zanibe, tu dixwaze Xwedê di heyatê te de were xwîn wê Xwedayî tu bi dinê xistî û wê yekê te jin va bê cem xwe. Eger tu dixwaze û ê xên jî te jî di leyve de î dixwaze em kanin vê re hori bikin. Wanokî.